что сегодня произошло в Грозном, можно назвать настоящим кошмаром. Что в 14:35 сегодня во двор комплексно-строительных зданий въехало две машины, и с интервалом буквально в 15 секунд обе эти машины взорвались. В результате теракта от здания правительства уцелел только остов. Всех спасателей сюда! Это специально сделано, потому что наметились вопросы, значит, референдума, там, политические моменты. Там марш, даже Я Жизнь, она продолжается, и она должна продолжаться. Вайна дагадогӀу 27 декабрь 2002 год. Муха дара хьал, герда хилла долу дон къемат де дагадогӀу. Администраци беллалой хуьлуш, правительство беллалой хуьлуш, цара уьш юха а ца бовлуш, белларш дӀа а боьхкина, биснарш ара а бевлла дон, цара Ахьмад-Хьаьжа юханехьа гондахь дӀа а хӀиттина, юха дон болх дӀабахьар бахьана долуш. Вайна масала а хилла тахана, дог ца Дала гӀазот къобалдойла вайна. Цара сатийсам дон чекхбаьккхина. Дала мукъалахь дон, кхин дӀа а дон, барт болуш, вай къоман хьашташ кхочушдеш, кхане вай къоман ирсе хилийта. Дала массо а беллачеран гӀазот къобалдойла, барт схьабойла. Ахьмад-Хьаьжин некъ харжийна, дуьне даларх дуьхьал вайна, и некъ бацу кхин ца тайна, нохчийн Вай махкахь болчеран урамна дуьхьа са дон дӀадала кийча ду вай, даха кийча ду вай, даца кийча ду вай, Дала вайна тӀехь массо а дика чу вай дӀакадоккху. Даларх дуьхьал вайна.